Et là, c'est une nouvelle entière que nous allons lire, de Xavier Dutch, Bonjour monde cruel, et qui est tirée d'un recueil de nouvelles qui s'appelle Les tilleuls de Stalingrad. Bonjour monde cruel! Chaque soir depuis 20 ans, du Lady Moon au Copacabana, Roger Lecoq pose sa valise et sa grande carcasse de transformiste triste dans un music hall de village où, pour 40 minutes et 80 $, il donne son numéro de poule. Épilation, fossile, faux sein, jartelle rouge et mélodie de tango. Pauvre Lecoq Roger dont le rêve, à 100 lieues des alcools épuisés, homme lent, d'Angolas, consiste à respirer la montagne et les silos de maïs. Un ranch, un cottage, une isba, du moment qu'elle tient de la terre et du ciel et des odeurs de l'eau. Pauvre Lecoq, homme de ceux qui s'obstinent à rêver les rêves incongrus. Songe une bière, Lecoq. Songe Maurice ou Tina, veuille un soir au fameux Top Café dont on connaît le nom jusqu'à Patawani, mais une ferme. Chaque matin depuis 20 ans, dans une ferme du Minnesota, le vieux coq Poupoule sonne le réveil au clairon. Bel organe. Sa basse-cour, 1000 poules, fantasme sur le vieux coq à se faire griller les hormones. Mais le coq n'en a rien à curer. 20 ans de métier pour une gloire qui n'excède pas les limites d'une ferme et d'un enclos. Le vieux Poupoule se morfond et regarde la voie ferrée au bout de laquelle, il le sait, une femme le lui a dit. Après la prairie et le pont de l'Hudson se dresse Broadway, la magnifique. Il rêve, Poupoule, de voir pâlir Ginger Rogers et Barbara Streisand, de chanter un duo avec Lisa Minnelli et de faire péter les flashs du New York Herald, les caméras de CNN. Mais jour après jour, après avoir claironné pour toute la campagne, le coq Poupoule déchante. Combien vaste s'étend sa neurasthénie! Jusqu'à ce qu'un jour, au milieu de l'après-midi, devant le Minnesota passe le train de 16h48 pour Toronto. Adieu monde cruel, ô sort funeste qui me fit naître coq au lieu de crooner. Je renonce et restitue mon âme à Dieu. Le coq Poupoule dit en alignant son petit corps plumu en travers des voies où, dans 3 minutes, passera l'express de Toronto. 2 minutes. 1 minute. Voici le monstre mâcheur d'airain, voici... Poupoule ferme les yeux. Mais soudain, Tintin en Amérique. Victime d'une crevaison, la locomotive Tang freine, déglutit ses vapeurs et dans un tonnerre de bielle bleue éteint ses tonnes à 2 mètres du brave Poupoule, qui rouvre ses yeux. Dans le train, personne ne le croira jamais, Roger Lecoq en chair et en blush. Dans le temps qu'il en faut au mécanicien pour réparer sa roue, l'artiste a mis sa tête à la fenêtre, a senti le suave parfum d'un labour, a mis ses pieds dans la terre et sa bonne tête au milieu des nuages. Mais, oh, quel est ce volatile singulier appuyé sur son coude en travers de la voie? Il s'approche et dit au coq Poupoule, « What is it? » No way, no future. I wanna die. Yes, I am so disappointed. Oh! Roger Lecoq says. Puis les 2 nouveaux amis, Lecoq et le transformiste, s'assoient au bord de la mélancolie, la tête dans les mains pour philosopher sur le destin, ses caprices, sa mauvaise vertu. Soudain, une petite ampoule s'allume dans le ciel à 2 cm de la tête de Lecoq. Look, vieux Poupoule. What's up? You will be me? I will be you. Toute ma vie, j'ai rêvé de vrais jours et de vraies nuits, de céréales, de vaches et de Crataegus oxycantha. Une tournée m'attend. 52 soirs sont signés. Take my place. Un peu de rimel, un doigt de poudre, 2 nippes. Je te laisse ma valise, mes accessoires. Pour moi,
Je ne demande qu'à planter mes choux dans le Minnesota et faire lever les poules à 4 heures du matin. Let's stop là. Poupoule Dixit. Hurrah. End. Sur fond de montagne où brillent les éternelles neiges d'une pureté sans comparaison. End, les plaines à bison où souffle le vent de l'épopée d'Alamo. Und, sous le ciel sacré d'Amérique où plane l'aigle dans le vent qui poussa les voiles du Mayflower. Ah. Roger Lecoq voit s'éloigner le train de Toronto sous le ciel couchant, tandis que 1000 poules sanglotent en agitant un mouchoir pour le vieux Poupoule et sa chance de crooner. Ajoute du bois dans le feu. Bois ce café. Souffle dans ton harmonica, vieux Joe. Crois ces légendes, de préférence aux broadcasts, nourris par les années de mensonges. Crois les légendes indiennes contées par ces femmes sourdes, qui t'enseignent comme la vie est jolie sur le bord du Minnesota, et même partout ailleurs dès qu'il est question de volailles.